Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Бусулба вежарий, йижарий. ХӀара ролик хӀокху вай маьждиг хьокъехь хир ю. ХӀара маьждиг, алхьамдулиллахӀи, Дала чӀогӀа беркат дина кху маьждигах ша жима делахь а, хӀокху чохь берашна хьоьхуш, дарс еш, 100 герга бер а ду кху чохь Ӏамадеш. Иштта баккхийчарна еш урокаш ю кху маьждиг чохь. ХӀокху маьждиг чохь хутба вай маттара ду. ХӀокху маьждиг чохь дикана а, вонна а ша дерриге кху маьждиг чохь ду вай общественно деш долу хӀуманаш. ХӀинца хӀара вирус йолуш дӀа, АллахӀан къинхетамца кху маьждиг чохь рузба дар нисло вай, терхьаш до вай кху чохь. Делахь хӀокху маьждиг чохь хӀара дукха готта хиларна, ша верг, кху чу вала лаьаш верг марха доцу заман чохь, терхьаш доцу заман чохь ца тарлуш хуьлу наггахь. ХӀара маьждиг цхьа жиммала доккха дан, хӀокху уллехь йолуш помещенешка хьаэца меттиг баьлчара, иштта хӀара маьждиг жима доккха дан нигат дара вай. ТӀаккха цхьацца вежарша Instagram чохь, тӀаккха YouTube чохь шаьш дакъа лоцур дара, тӀаккха оьшучунна яхьийта а хир яра шайна оцу маьждиган реквизиташ ялхьаре аьлла, шозза-кхузза аьлла дела, цунна еш ю вай хӀара запись. Нагахь санна дакъа лаца лаьаш, тӀаккха маьждиган гӀо дан лаар аьлла хеташ цхьаъ валахь. АлхьамдулиллахӀи, хӀара маьждиг кӀеззиг делахь, жима делахь, вай хьаэцна ду хӀара. ТӀаккха цхьанний аренда а яц хӀара, долахь ду хӀара, жима делахь ша. ТӀаккха хаза нехан санна беркат ду кхунах хуьлуш. Делахь хӀокхунах пайда кхин алсам балийта, берашна хьоьхуш йолу меттиг отдельно хилийта. ХӀокху чохь урок йолу заман чохь ах сов маьждиг хьалаьцна хуьлу, тӀаккха ламаз дан ца нисло уьш бовллалц, цундела иштта цхьадолу хӀуманна тӀехь жима паргӀато хилийта, хӀара маьждиг жима доккха дан нигатти лаам бара вай. Нагахь санна дакъа лаца лууш цхьаъ валахь, хӀокху видео тӀехь оцу хӀокху маьждиган реквизиташ карор ю шуна, Дала мукъалахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду: «من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة». ЦӀена Делан дуьхьа, цӀена Делан юьхь езаш, Делан дуьхьа дезаш маьждиг доьгӀнарг мила валахь, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀо ялсаманин чохь цӀа духур ду цунна, боху. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьозан беннал бен и дацахь и маьждиг, и динчун ялсаманин чохь АллахӀо цӀа духур ду, боху. ТӀаккха хӀокху маьждига ша дерриге цхьана адамега далур дац и хаьа вайн, делахь дакъа лаьцна верг, кӀеззиг бен дацахь цо дакъа лацахь, иншааллахӀ, къаналечу къематдийнахь цунна карор ду. ХӀокху маьждиг чохь бусулба нах ламазаш мел до, хӀокху чохь бераш Ӏилма мел Ӏамадо, бераш, баккхийчара, хӀокху маьждиг чохь пайда, мела, дика хӀума дӀадоьдуш мел ду, хӀокхунах дакъа мел лаьцначун къематде кхаччалца ял хир йолуш хӀума ду иза. Цундела шена луучо дакъа лаца меттиг бу шуна, АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна.